Comment capturer un bonhomme de neige? Quand la lune est pleine et qu'il neige, à certains moments opère la magie. Ce qui me donne vie n'est pas mon chapeau soyeux, mais l'étoile enchantée qui brille à minuit. Contrairement à plusieurs de mes amis, je ne fais pas de câlins et ne danse pas, moi. Des enfants veulent m'attraper, mais lequel réussira? Peut-être toi? Votre premier piège est un bel essai. Vous voir courir m'a bien fait rigoler. Ce filet de foulard semblait parfait, mais il vous a emberlificoté. Cette fois-ci, c'était beaucoup mieux. Mon évasion n'était pas garantie. Mais après un coup de patin et une pirouette, j'ai pu vous couvrir de neige, les amis. Un bonhomme de neige qui aime l'été, c'est possible, mais je ne suis pas née d'hier. Savez-vous que je peux voler? Regardez-moi m'élever dans les airs. Vous êtes plutôt habile sur vos skis, prêt à amorcer la descente. Me voilà qui me transforme en boule. C'est efficace pour dévaler la pente. Je dois reconnaître que cette fois, vous avez été de fins stratèges. Pourtant, je ne me laisserai pas prendre. Pas question que je tombe dans le piège. Un magasin? Quelle excellente idée! De beaux accessoires m'attendent là. Je pourrais me choisir un chapeau et même un foulard. Pourquoi pas? Vous m'affublez souvent d'une carotte. Je trouve que c'est plutôt joli. Sauf que vous ne me coincerez pas avec des légumes et des fruits. Ce paysage hivernal est superbe. Les décors sont impressionnants. Dommage, à présent je dois partir. Les boules à neige ne me retiennent pas longtemps. Youpi! Cette glissade est géniale! J'adore glisser jusqu'en bas de la colline. Je vais toutefois dévier de ma course et éviter votre trampoline. Cette tentative était bien pensée. C'était une bonne idée, je l'avoue. Je dois vraiment vous féliciter, même si je m'échappe malgré tout. J'ai contourné votre dernier traquenard. Vous devez tous rentrer à la maison. Le soleil se couche. Il se fait tard. Je crois que j'ai gagné la compétition. Vous avez fait tellement d'efforts. Je le reconnais et vous dis bravo. Peut-être qu'avant de partir, je vais vous laisser un petit cadeau.